The All Progressive Congress, dem don dissolve their National Working Committee. This decision bin shele for the National Executive Council meeting wey dem sama on Thursday. Bashir Ahmad, wey be aide to the Presido, Major General Muhammadu Buhari, retired, bin tweet say, sake of the recommendation of President Muhammadu Buhari, say the National Working Committee, NWC, for the All Progressive Congress, APC, say dem don kolobi dissolve. And the problem for the APC NWC suppose shele to head on Tuesday last week, when the Court of Appeal wey dey sidon for Abuja bin uphold the suspend for the party national chairman, Adams Oshiomhole, from the High Court of the Federal Capital Territory for one emergency meeting for the evening of the same day. These are 17 members of the NWC wey dey loyal to Oshiomhole. Dem bin appoint one former governor of Oyo State, Senator Abiola Ajimobi, as acting chairman. Giadom, for one counter move, together with the two other NWC members, bin address one press conference for June 17, when he declared himself as the acting chairman. And he come back in action with the judgment of the FCT High Court, wey for March dem bin sama am the go-ahead to be the acting national chairman. And to join us to discuss na Chukwudi Ezeugwu, wey be political analyst. Chukwudi, we dey hail you this evening. I greet you, my sister Abodere. And thank you so much say you join us. How important e dey for this National Working Committee to the party now wey APC dem don dissolve everything wey dem dey do? Wetin go happen now, last last? Abodere, e go good make person understand why plenty people dey put attention for the quarrel wey dey happen for inside APC. True, true. The reason why plenty people dey put attention na say na the ruling party. The ruling party mean say those wey dey run things inside obodo Nigeria for the federal level, na that party na im dem belong to. So anything wey dey affect them inside their party, most likely the thing go affect how dem go take serve us, the Nigerian people wey put them for there. True. Na why people dey look say, abeg o, this una family problem wey una dey carry, make una no allow the thing disturb the work wey una dey do for us. I go give two examples, Abodere, quick one. You go notice say every time when you read the news, everything wey dey come out from Edo and Ondo, Yes. remember say elections go happen for those states later this year. True, true. Na say Oshiomhole this, Ize-Iyamu that, Obaseki this, PDP that. If you go Ondo, deputy this, Aketi that. So e be like say governance don dey relegated to the background. Now na politics na im everybody dey do. You go don notice say just this week alone, like three times, na im police don close APC secretariat, dem reopen am, dem close am, dem reopen am. This court order, that court order. Now President Muhammadu Buhari don come, come talk say, okay o, NWC, everybody go your way. We go set up caretaker committee wey dem put under the chairman of the Yobe State governor, and dem believe say, okay, from there, dem go start all over again. So right now, Oshiomhole no dey, Chief Victor Giadom no dey. So Ojoro Council, dem go go start all over again. But make we no forget say this thing na politics. Na so politicians dey do. This battle wey dem dey fight now, na because 2023, dem don already start early. So we, the Nigerian people, suppose open our eye, put our ear, and use our sense. And these politicians, dem don already start their own preparation for 2023 inside 2020. Na so. We as a people must begin dey hold them accountable, dey ask questions, dey tell them say, we vote you to do the right thing for us. Abeg, focus on the job wey we vote you to do. Okay. So as the matter take be like this now, you no see am like say na something wey go fit affect the party for the general election wey dey come inside the 2023? You know say politicians, dem be like person wey be say if rain dey fall, e go carry umbrella. If rain no fall, e still carry umbrella because e dey think say rain fit fall. Make I also give this example. See, politicians dey only go where the thing go favour them. True, true. Those wey be say dey try comot some people now to put their own people na because of 2023. But dem no forget, no forget o, no forget say the person wey be candidate na candidate because na him don emerge as the person wey go wear the jersey of the party. The person wey be candidate of APC wey go participate inside the election this year for Edo State, Pastor Osagie Ize-Iyamu. Na him be the person wey wear jersey of PDP for 2016. Na true. Governor wey be say he wear the jersey of APC 2016, he don cross go PDP, and all things being equal, he go emerge the candidate of PDP. So 4 years ago, APC, this year, PDP. Ize-Iyamu, 4 years ago, PDP, this year, APC. Dem don turn the thing to transfer window. Dem dey move from one political party to the other. I dey see am like that. All these politicians go do everything wey dem fit do. Dem don already start 23 race inside 20. We, the Nigerian people, must begin to hold them accountable now so that, abeg, before 2023, do the one wey go make our life better today. So that everything na so. So, na true talk wey you don talk. Everything wey you talk, as you take talk am, na so e be. As you take round everything up, Chukwudi, thank you for your time. We know say if we leave you, all the time wey we get for news today, e no go reach for you to take finish your mind on top this matter. And thank you, make you get a ogbonge better the rest of the evening. You too much. You got this.